Bien, amigos, ya estamos aquí en la segunda parte con Alfredo Medina, que nos visita y que la verdad estamos viendo cómo canta y qué barbaridad. Muy bien, muy bien. Y yo sé que a ustedes que nos están viendo por ahí les está gustando también bastante. Yo quiero aprovechar para mandar un saludo muy especialmente a todos los amigos que están reportando allá en la Unión Americana. Allá mi amiga Hillary Clinton, también estamos con ella, Así es de que toda la comunidad hispana ya saben con quién ir. Así es que les mandamos un saludo a toda la flota ya de Estados Unidos para que también hagan ejercer su voto. Y pues desde aquí, desde México, los saludamos a todos ustedes. Mónica. Pues Rafa, mira qué gusto tener a alguien aquí tocando música mexicana. Hemos tenido grupos norteños, de salsa, cumbia, pero tener a alguien que interprete ahora sí el talento de la música mexicana, pues es un gusto, amigo, tenerte aquí. Y pues también quería preguntarte números de contratación para todo aquel que quiera contratarte para una serenata o cualquier tipo de evento. Mira, estamos disponibles en el número 2281-629800. Ahí un servidor, Alfredo Medina, les atiende con gusto. Y también tenemos en la página de Facebook, pero con mi nombre completo, que es José Alfredo Medina Castro. Ahí también podemos recibir algunos mensajes para alguna solicitud que nos haga el público en general. Ok, pues muchas gracias. Bien, pues ahí están los teléfonos, la red donde pueden ustedes contactar aquí a mi buen amigo Alfredo Medina. Y pues vamos a continuar, no sin antes dar el agradecimiento al Salón Jardines de Lis por facilitarnos este espacio para hacer su programa Así Suena Veracruz, así también como al periódico Danesli, que nos brinda un espacio para promover a todo el elenco artístico que viene aquí a Así Suena Veracruz, así como también en el periódico, la revista Ecos de la Sierra, de allá de la zona de Misantla, también que nos brinda ese espacio para que nuestros artistas que vienen aquí pues puedan ver la gente de aquella zona, y pues a todos ustedes también de que semana a semana están viéndonos aquí en su programa Así Suena Veracruz, y también a nuestros patrocinadores que aquí están apareciendo las cintillas, que también están ofreciendo los servicios, y aún ustedes también los pueden contactar. Bien, pues queremos despedirnos. ¿Con qué tema nos vamos a despedir? Mira, me gustaría interpretarles un tema de un compositor que radica aquí en la ciudad de Jalapa, que se llama Eduardo Lalo Rodríguez, y él hizo un bonito tema que afortunadamente me llegó a mis manos, lo grabé, y este tema se llama Un Buen Recuerdo. Es un tema muy bonito. Y otro tema que interpreta el señor Pedro Fernández, que se llama Yo Nací Pa' Cantar, que de repente lo tomamos como muy a pecho, ¿verdad? Pero tratando de hacerlo lo mejor posible. Bueno, claro que sí, pues siempre esmerándose aquí Alfredo Medina con sus interpretaciones. Bueno, vamos también a agradecer a nuestro equipo de colaboradores, a Elio González, Elio García, a Pablo Terán, Valerio Paredes y al maestro Jerónimo Llamas, y a todos ustedes, amigos, que nos ven ahí en sus casitas. Nos despedimos de ustedes, Mónica. Pues gracias, Rafa, y pues no solo agradecerle a los que están tras cámaras, sino al público que también empieza a venir a estarnos observando aquí. Gracias por acompañarnos y gracias por ver su programa Así Suena Veracruz. Claro que sí, pues nos despedimos de ustedes, que Dios me los bendiga. Hasta la vista. Ojalá que sea yo más que un buen recuerdo, que sea yo más que un tributo a tu belleza, pues te juro que no era mi intención enamorarme y sufrir las consecuencias. Aunque eres tú mayor de edad,
Eres muy joven y un hombre de experiencia, pero si quieres y puedes tú, mi amor, nos entendemos y arreglamos diferencias. Ser algo más que solo hoy, más que un tequila que me quite la tristeza. Se puede más que no sea igual, porque en mi vida todo ha sido dar de vueltas. Tenerte aquí y ser feliz es un cariño tan inesperado. Gracias por existir, gota de agua en el mar, en el naufragio de mi vida. Eres tú mayor de edad, eres muy joven y un hombre de experiencia, pero si quieres y puedes tú, mi amor, nos entendemos y arreglamos diferencias. Ser algo más que solo hoy, más que un tequila que me quite la tristeza. Se puede más que no sea igual, porque en mi vida todo ha sido dar de vueltas. Tenerte aquí y ser feliz es un cariño tan inesperado. Gracias por existir, gota de agua en el mar, en el naufragio de mi vida. Gracias por existir, gota de agua en el mar, en el naufragio de mi vida. Me gusta el mariachi, me gustan los grupos, me gustan los country, también los norteños, me gusta la banda de corazón. Yo soy mexicano y a mucha honra lo digo yo. Quiero a las mujeres de todos colores, grandotas, chiquitas, flaquitas, gorditas, no más que me quieran igual que yo. Yo soy mexicano y al viento lo grito, yo soy muy bohemio, dicharachero y querendón. Ay, yo nací para cantar, le canto a mi tierra, mi raza querida, digan lo que digan, soy mexicano de corazón. Échale el México y arriba bonito. Me gusta la banda, me gustan los grupos, me gustan los country, también los norteños, me gusta el mariachi de corazón. Soy mexicano y a mucha honra lo digo yo. Quiero a las mujeres de todos colores,
grandotas, chiquitas, flaquitas, gorditas, no más que me quieran igual que yo. Yo soy mexicano y al viento lo grito, yo soy muy bohemio, dicharachero y querendón. Cantar. Le canto a mi tierra, mi raza querida. Digan lo que digan, soy mexicano de corazón. Digan lo que digan, soy mexicano de corazón. Y nuestra gente es la mejor. Ay, ay, me gusta la banda. Sí, señor.